Eigentlich beneide ich euch Finnen. Anders als wir müsst ihr eure Saat nicht importieren. Ça, c'est la riposte face à une production de masse impersonnelle. C'est la voiture où tout est pensé dans le moindre détail. Saab, ritengo che tale vettura non abbia eguale qui da noi. Assolutamente. Niin, Saab on arvostuksen huipulla kaikkialla, minne sitä viedään, ja parhaimmillaan täällä, missä sitä tehdään. Saab, c'est la riposte